Umthetho ilwayo ujoliswe kwabeleni uhlahlo lwabiwomali ko wonke amasebe kahulumente kumaphondo nakomasipala. Umbweni uthi imeko yoqoqosho lweli iyaqhubeka ngokuba nkenenkene, watsho echaza nezixhobo ezakufuneka ekuyivuseleleni. Ulumkise ngelithi zininzi inguqu azakuzidiza nxa esothula uhlahlo lwabiwomali olutsha kule veki ngapha kwalezayo. We are going to see, Madam Speaker, a lot of continuities and discontinuities in the economy, and we should stand ready to confront the new challenges that are before us. Uthi sele emchazele nomongameli namalungu ekhabineti ngenguqu ezifunekayo ukuguqula imeko yoqoqosho lweli. The new situation, in my view, in my observation, requires that we think seriously about going to zero-based budgeting. In other words, refocus our attention on those strategic issues that we can do, refocus our attention on the growth-enhancing activities, no longer take for granted that the baseline that was there last year would always be the case going forward. Umphathiswa udize ukuba zonke inkalo zoqoqosho lweli okanye economic sectors ngesingesi zisengciphekweni yododobala kwaphela. Uthi eyona nto ezakufuneka ulungisa lemeko kuqala kabutsha kujongwe eyona mizimveliso namanye amashishini angakhokhelela ekutheni uqoqosho lweli luphinde luhlume likwazi udala namathuba emisebenzi. Ndingumanelisi Dubase wendaba ze-SABC eParlamente eKapa.